Salam. Uria nani haulongan di bagasan guarni tuatta Yesus Kristus. Taparadema rohatta dinalaho mamuji Tuhata marhite parminggota diobason. Tapaketi kita marhahohomon mahita. Amin. Tapuji Tuhata mari dehita sian bukende nomor 112 ayat sada sahat du ayat tolu. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia namano palangit dohot tanoon. Amen. Pinuji ma debata ama ni Tuhan Yesus Kristus, naung upasu-pasuon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua ginjang. Di bagasan Kristus ditodo dohian dohita bahen anakna. Marhite-hite Yesus Kristus asa tu ibana mangihuton halomoan ni rohana. Asa terpuji asini rohana namar muliai. Haleluya.
tangiang mahita. Ale debata amanami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga diuseonho ton di parbadia pangapul jala pangurupi nami. Asa toktong diramuti hami di bagasan hasitongan ni hatam. Tung sotardodo do balgani holong dohot asini roham tuhami. Dibaheni namangido mahami tuho. Ajari mahami jala togu-togu mahami mandalani dalanmu natiuri. Asa unang tarsulandit hami jala madabu tu bagasad dosa nama parhatoban ngulunami. Sayodingi mahami di bagasan holong ni roham. Asa tarbain hami jongjong maralohon pangujunan dohot pangelani portibion. Saigok hamuliaon muma liat portibion. Sadarion rodi saleleng ni lelengna. Amen. Hudul maham. Tabegema kor sian punguan ina parari Kamis.
Marende hita sian bukuende nomor 110 sada ayat sada 1 ayat 2. Huriani tuhata tabegema hata ni debata nagabeturpuk jamita dimingguta sadarion ima natar surat sian sada Yohanes bindu 5 mamuka sian ayat sia sahat rodi ayat 10 tolu. Sada Yohanes 5 mamuka sian ayat sia sahat rodi ayat 10 tolu. Tajahama margati soring. Ia panindangion sian jolma tajalo do alai sumurung do panindangion nasihat debata ai panindangion nasihat debata do on na hinatid dakon na taringot tu anak nai ngaporsia di anak di debata itiup do panindangioni naso porsia di debata ima membain ibana pargabus alas soporsia ibana dinahitannya tukar ni debata ringot tu anak nai jala ondo panindangioni naung di basa-basahod debata do tuhita hanguluan saleleng lelengna jala di bagasan anakna do hanguluani ia di ibana anaki iida nado hanguluani ya so di ibana anaki di deba dang di ibana hanguluani ayat 10 tolu rap hita manjahasa umbahen nahu surat akai tuhamu akan naporsea di goar ni anak ni debata naing botoon muna naung dihamudo hanguluan nasaleleng ni lelengna ido sahatna martua ma akka naumbege hata ni debata nau peopsa jala namangulahosa amen. Tabegema kor sian punguan ina Naomi.
Marende hita sian bukwende nomor 140 sia ayat sada dohot ayat 4. Huria nani haulongan di bagasan gordi tuata Yesus Kristus tato potima dosata nagodangi tua dopan di debata martangi yang mahita di bagasan rohat tabi. Ale amanami na di Banua Ginjang na sunbadia, dang tamahami ro tua dopanmu, ay naguk dosa dohami, pikiran ng rohanami, say manibil do siyan hasitonganmi. Alay hinorhon ni asinirohan ni anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami, umbahin tarbahin hami ro tua dopanmu, mangido hasisaan ni dosa dohot pangalosyon nami. Urupi jala asima roham dihami, sesama sude najat sian hami, jala jakon mahami gabe anakkonmu, aletondi parbadia sondangi matondi nang pikiran nami, asa tarbahin hami mangulahon nahom bartu lomoni roham, jala gabe anakmu naburju hami, makatindakon Yesus Kristus Tuhan, jala sipalua portibion. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Molo tatopoti akka dosata haposad do ibana jala bonar. Manesa dosata jala payason hita sian nasa hageduhon. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Tabegema kor sian punguan paduan suara narwastu.
Merende hita sian bukuende nomor 476 ayat 2 1 ayat 3. Tabegema hatani debata dalat tungulu naib baru di bagasan minggutta sadarion imana tersurat sian Galatia biddu 5 ayat 25 sahat rodi ayat 26. Songonon ma hatani tu hatta iadung di pangulu tondii hita taparangehon ma tondii unang ma tayahi hasangapon narumar unang ma masiasapan manang masi latean ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu adopan ni debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon nahombar tu hatami amin. Tabegema kor sian yanak kota sekolah minggu dohot tunas muda.
Merende hita sian buku de nomor 232 ayat 1 ayat 2. Uriani tuhata tahati dakon ma hapor syautai songon na hitan dakon ni dongata sa hapor syaun di portibion rak mandok mahita au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na mano palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai iman nanti nubuhon si Maria na gabe-gabean si Antondi porbadia andorang suabubuhan ido tuhata na manaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinor silang jala tuat tu banua turu dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siam debata Jahoba amanai pargoko na suatu dosani di sima ibana pemasumulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan nyala Kristen akan na badia do desaan ni dosa do diatai na mandok mulak mangulu do sogot daging ni halak nang mate do dia ngoluan na sorasuda amen. Tabigema kor sian PP GKP pam.
Tabegema tikting na masa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan Saminggo. Salam, Hurian itu hatta, tatangihon maju satokin, tikting na masa di mingguta, di Huriata di Tikion, na parjolo ima, na modding. Na di hari Selasa tanggal 21 Mei tahun 2024, nunga jumolo modding amata marisi matondang. Marumur 71 tahun na hinabaluhon ni inang Berugultom na maringanan di Jalan Karya April nomor 54 masuk tu sektor 10 jaladuk salpu anok permingguan arian porhat dohita lau mangapuli tu bagas nasida na paduahon pasu-pasu perbagason tikting perjolo hari Sabtu tanggal 8 Juni tahun 2024 maringanan di GKP Padang Bulan. Atu pahuriata do pamasu-masuon perbagason ni yang kota Johannes Louis Mikael Pasaribu. Anak ni amata situa ILM Pasaribu nahinan tuburi inata El Borusiahan nama ringanan di Jalan Bunga Kenanga nomor 5 anggota jemaat GKP Padang Bulan Resort Padang Bulan Sada masuk ke sektor 5 dohot oroanna Mega Eniesti Siahan Buru ni amata situa doktorandus ER Siahan tubuh ni inata RP Boru Manulang nama ringanan di Jalan Mawar Dusun Opat Sidomulyo anggota jemaat HKBP Bunut Resort Kisaran. Napaduahon, hari Sabtu tanggal 2 Juni tahun 2024, maringanan di GKP Medan Kota, Majalo pasu-pasu perbagasom ma Max Jovi Andreas Manulang. Tubuh ni anak ni amata Diploma Engineering Freddy Pandapotan Manulang. Tubuh ni inata Doktoranda Ratna Hilda Boru Panggabean APT. Nama ringanan di perumahan Aurora Residence Blok J52 Namo Bintang Deli Serdang. Sian Huria HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari. Dot Orwana Ivana Marsinta Lamganda Boru Sitorus. Boru ni amata Dr. Panal Sitorus MSI APT. Tubuh ni inata Dornelia Borusinaga nama ringanan di Jalan Kenanga Raya Gang Selamat nomor 3 Tanjung Sari. Anggota jemaat GKP Padang Bulan Resort Padang Bulan Sada masuk ke sektor Sia. Napatuluhon ulaun nabadia. Nah di hari Kamis tanggal 27 Mei 2024 di Patupa Huriat Taro Ulaun Nabadia tu Amatta TS Simanukalit nama ringanan di sektor Sada. Napa paton hombar nong tabige nakin yana kota sekolah minggu doh tunas muda patu begehon ede puji-pujian. Anon dung salpu perminggon arian di patu panasida rupe edde tong puji-pujian itu hatta huhut manuk tuki rohatta lau pasahat mangurupi nasida pasahat pangurupion ala di pamasa GKPido Jambore Nasional sekolah minggu do tunas muda tanggal 10 sia 1 22
tahun 2024 maringanan di GBKP Center Sukamakmur. Di Pangidohon tapasahat mapangurupiota non sadia taroja rohata jalata baimai di kota na pinarade di pintu keluar. Ima buah-buah manang tikting di hita di minggut tasadarion. Moliate ma di hata lau manomu hata ni hata marhite jamita maridde mahita sian bukuedde nomor 110 ayat 1 tulu. Martang yang mahita dame ni debata na sumurong sian saluhut na roha ima na mga ramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Amin. Shalom. Huriani Tuhata di parminggota sadarion hatani debata na gabi barita nauli ima na dienet sian buku ni panurirang Jesaya bidu onom ayat sada saha rodi ayat walu songonoma hatani Tuhata hujahahon tuhita saluhuna. Di tahun hamamate ni Raja Usia huida Tuhani hudul di atas habang sana tibo jalana marmulia jala akarabu ni pahean na manggohi bagas joro. Jongjong di atas na suru-suruan serapim akan namarhabong onombe. Dua makukupi bohi nasida, dua makukupi pat nasida, dua makabakon nasida. Jala masih jauh manasida songonon. Nabadia, nabadia, nabadia do Jahoba Sebaut, gok hamulion naliat portibion. Jadi humutal maaka ojahan niti yang sian soara ni nama jau, jala gok timus joroi. Dungi hudok ma marji ama au, nunga ma goau. Ai jolma par bibir na ramud doau jala di tonga-tonga ni bangso par bibir na ramun au maringan. Ai nunga di ida akamataku Raja Jahoba Sebaut. Dungi habang ma sada sianaka suru-suruan serapi madapot tonau. Jala di tangan na sada batu arang nagara. Nabinua na sian langgatan dohot gasip. Jadi di jama mapa mangaku jala didok idama odo nama jama bibir ni pamangamu pabua naung niucat utangmu jala naung hinukupan dosam. Dungi hubege maswarani Tuhani nama dok ise do suruhonokku jala ise pardalanan nami jadi nikuma disodoau suruh maau. Ido sahakna. Huriana hina holongan itu hata Yesus di tonga-tongani ngolu siganupari isarana songon di tonga-tongani ngolu tasinuaeng secara global
Jok do jupang krisis iman, krisis kepercayaan, krisis sosial sampai hal politik juga. Tapi hutihu dora nangakana masa di bagasan parpudion, itonga-tonga di masyarakat maradopon pemerintahan atau aparat, ngasai songon na hurang masih haporsiaan. Hurang masih haporsiaan satu dengan yang lain. Napa? Krisis kepercayaan. Ngahurang haporsiota sebagai masyarakat sipata maradopon pemerintah, maradopon aparat, songoninang sebaliknya. Dan terjadi krisis dalam berbagai hal di ngolusi ganupare. Songoni donang hati haina masa di zaman ni panurirang Jesaya kamanga kainang. Didok diturpuk tadi tahun hamamate ni Raja Usia. Raja namang gomgomi di Juda hati hai. Raja Usia dimulanai di pabaki debatai banagabe raja dihabiari do debata. Macai mabiar de mana jala uduk do tu debata di namangulahon ima tugas na sebagai raja di tonga-tonga ni bangsoi panggomgomi. Tetapi kemudian setelah berhasil debana diragam niak kaulaon di tonga-tonga ni bangsoi, mola tentang Raja Usia buido tajahan no dijamu manang di tonga-tonga ni ngoluta 2 Kronika atau 2 Tawarikh bidu 26. Alai di kemudian alamat berhasil doibana ala uduk tu debata gabe mata gijang ni roha. Sombong. Jala muruk do debata maradopon debana. Dibuat ibana do naso ulaon na. Ulaon di malim dibuat ibana. Ulaon na niyan memimpin pemerintahan. Dan ulon na ulon di malim alay diserobot ibana do ulon di malim. Alani marimas debata sahid huliton atau kusta. Dan itulah yang membawa akhir hidupnya. Akamang akenang dungi baki do musia karaja na asingnya di tonga-tonga di bangsoi. Alay godang do akaraja na manggomgomi di tonga-tonga di bangsoi. Naso makabiari debata. Dan dihabiari bede batang. Jala Raja Usia naniro narison dihamamate ni Raja Usia. Nungalam kehilangan pemimpin naboy manguluhon di bagasar roha na makabiari de batang. Alay nani ida ni si panurang Jesaya di paluas de batang. Huida Tuhani hudul di atas habangsa natibo jalana marmulia akarabu ni pahian namangguhi bagas joro. Ahanaboy idot tasyanon molo habangsa manang panggomgomion manang huaso ni hajol maon naboy berlalu do songon Raja Usia. Naboy macohok do songon masa ni Raja Usia. Molo akka panggomgomi di hati hainang di hasyanganon. Godang do na somakabiari debata. Nangpe siya debata do sasitong na akka tugas tanggung jawab na jinalonay. Alay anggo debata. Tetap do hudul di atas habangsa natibo jala marmulia. Tatu hati hai adong do rasa kuatir salpu si usioni semamu se raja. Nama biar doibana manang raja nama kabiari debata dua non pabakiton di debata manang baki di bangsonai manang nadang. Bohamu sedon no raja nama ngihut. Secara umum godang dua karaja na soma kabiari debata tetapi naboy idauta nangpe marujung manang mate Raja Usia dohot akana asing alay anggona hot sa rodi saliling nileleng na ima Tuhani hudul do di atas habang sana. Lausod do papos rohata ka mga kainang.
molope terjadi aka kecurangan, molope terjadi aka ketidakadilan, molope lam torop krisis dalam berbagai hal, berbagai bidang. Alai hita kana porsiai kota ha porsiai ma, anggo Tuhani, anggo debatata, anggo Jehovah Sebaot, tetap do marhuaso jala hudul di atas habangsa ni harajaunai. Namar lapatan ikut tahabiari debata. Ikon mabiar hita mida debata. Ikon uduk di ngolu ni ngolu siganupari di akka pangalahote ko taingo debata. Ikon tahabiari ibana. Ay hot do ibana marhuaso jala hudul di habangsa harajaunai. Namangihut di patorang. Songo dia manani ida ni na panurirang Jesaya. Hasangapon habadiau ni debata Jehovah Sebaot. Digobarhom mai di ayat 2. Na jongjong akka suru-suruan imas serapim. Jala di patorang do disi akka serapim sinakingan. Jala di hatahod do muse disi marsijauan. Marpanidangion mengumandangkan manang marede donasida masih padoha donasida. Apa yang mereka ucapkan? Nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Sebaot gok hamuliona liat portibion. Debata Jehovah nasai totong hudul di habang sahara jaunai. Debata namar mulia. Debata na sangap, debata namar sangap situtu songon nanye dehon manang nani hati dakon yak kasuru-suruan serapim. Kadamang doho dainang, debata Jehovah nataha porsiai, nataha posi di bagasan ngoluta. Salah satu adalah karakternya adalah debata nabadia. Debata nabadia do ibana. Alani hita najinauna bongot tu habadiauni. Najinauna madalani ngolu di bagasan habadiaun na pinatupanay. Kadamang doho dainang tahabiarima debata Jehovah. Tahabiarima tuhata ay nabadia do ibana. Uduk mahita tuado panna ay gok hamulion na do liat portibion. Molope akadamang doho dainang di bagasan ngoluta si ganupari ragam do akka pangalaho ni portibion na patuduhon akka pangalaho na sobadia. Alay hita akka naung pinarbadiaan na di jaudo hita laho makanguluhon madala ni ngulu di bagasan habadiaon ni debata. Sada Petrus sada ayat 16 didok badia mahamu ay nabadia doa. Kuduslah kamu sebab aku kudus. Badia mahamu ay nabadia doa. Tasulikit mitu bagasan perdalanan ni ngulu tamar sada-sada kadamang doho dainang. Dia ka pangulahonon, dia kana tapi kiri, dia kana ruar siap pamangata. Nga aka pangalaho na marhabadiaon, pikiran na pinarbadiaan di debata, padohan aka hata na marhabadiaon, dang nahudo ikon nasok-sok badia hita, ya atau pura-pura kudus, pura-pura suci, alai ido gulmi ni ngoluton, akan natahatahon, akan natapikiri, akan nataulaho siganupari. Ai debata nata sobai adalah debata nabadia. Badia mahamu ai nabadia doau nina. Di jauh do hita masuk, tu parulan, tu pangalaho, tu pikiran, tu akapakatayon. Songon naung pinarbadiaan ni debata. Namangihuta kadamang doho dainang.
Molo tapai hutihut ayat 5. Dungi hudokma didok panurirang Jesaya marjia maau nunga magoau ai jolma par bibir naramud doau. Bahasa didok panurirang Jesaya. Ala dinabongot ibana marnida ya penglihatan itu sahalakna jolma par bibir naramun sahalak par dosa alai diberi kesempatan lau makilalahon manang marnida ningoma penglihatan tentang habadiau ni debata gebelam ditadda dirina wah naramud doang dinabongot ibana tu bagasan situasi melihat kekudusan daripada Tuhan lam manada ibana tu dirina kamanga kainang tarajumi do bagas joron nabadia ni dewata buah dodong dope pakilala addi hita dinamangalaka hita siya bagas tabi masuk kita tu bagas joroi tapakilala ho do masuk kita tu inganan na pinarbadiaan ni debata molo tapakilala ho do bongot hita tu inganan na pinarbadiaan ni debata laos adong do tu bagas sarohata manada dirita pardosa godang doau nasotama doau halak jol manaramud doau molo adong dope respen si songon di bagasang ngoluta berarti songon nanialaman ni panurang Jesaya taalhami dope di idai bana penglihatan taringot tu habadiau ni debata namar mulia nasangapi laos dapot tu bagas rohana panadaon ni diri marjia maam ay parbibir naramud doa hita piak kadamang doho dainang tahamole tehoma moletik masuk kita mangalaka tu bagas joro ni demata lao martangiang maredde marminggu tapakilalahon badia babadia do debata Jehovah laos tapakilalahon iti kihudul hita ima narodo hita madopoton ibana jol manaramun nasotama pardosa gudang do hita naro madapoton ibana alania kadamang doho dainang ikot tasadari doy dia dopan ni debata orang yang berhadapan dengan kemahakuasaan kekudusan ni debata kan merasa tidak sanggup dang tama hidup di mana pola marjia maau celakalah aku karena merasa tidak layak jolma par bibir naramun jalan namangihut mian maringanan di tonga-tonga ni par bibir naramun ya di tonga-tonga ni par bibir naramun ima hitaon di tonga-tonga ni hita hajol maun par dosa godang do hita saluhona alaidang soota ni iya kadamang doho dainang dinata jahat tampai hutihu nakin aya onom habang masada sia suru-suru serapim madapoton si Jesaya di tangan nasada batu arang nagara nabi nuat sian langgatani di jama mapamangaku di dok idama odo nama jama bibir ni pamangamu pabuan naung niucat utangmu jalan naung hinukupan dosam molota jahon gabi badia di parbadiai mapanurirang Jesaya hatihai sian parbibir naramon ale molo tarang rangyo saha rodinuaing akadamang doho dainang songonima tohata Yesus ditongos debata anak nana sasadai laho pabadia ho kita mangalehon hosana situ disebut ya habang masada sianak kasuru-suruan serapim didapot tema si Jesaya didokma ya idama odo nama jama bibir ni pamangamu pabonaung niucat utangmu kadamang doho dainang lau marohata anak nana sasadai do dilehon laho pabadia ho kita manalpuhon akka dosa pangalaw siyotay nasotamahian hita gabe di patama
dilayakkan oleh Tuhan. Pardosa godang hian hita gabe disesa akka dosata. Naso pantasian hita jadi dipantaskan oleh kemurahan Tuhan. Jalodo na kota hamolatehon disaliling ni pardalanan ni ngulutan. Sesungguhnya hita aka napatut marjea atau binasa. Alay marhite anak haholongan nasasadai. Gabi dipabadia, dipadame, ditobus, dilayakkan, dipantaskan dohita saluhuna. Alani sahama tutugas na baru. Dungi hubege suara ni Tuhani ninna. Ise do suruhonoko jala ise pardalanan nami. Odo tujuanna. Ini tujuannya terhadap Nabi panurang Jesaya hati hai. Nang tuhi tapi akadamang doho dainang. Molo panurirang berbeda do ulona doho malim. Anggo malim hati hai terikat do dengan pelayanan di Bagas Joro. Anggo panurirang mereka ke tengah-tengah masyarakat. Tutonga-tonga di masyarakat donasida nalaho menyampaikan suara kenabian, suara kebenaran, jadi tidak terikat. Tu masyarakat, tu raja, tu malim juga bahkan sampai dia ke malim nama ngalau sihatani debata. Jadi seorang nabi itu terjun ke tengah-tengah masyarakat. Alani tugas tados sudi kadamang doh dain. Terjun tu tonga-tonga di masyarakat. Isedo suruhonoko. Tugas seorang nabi adalah ke masyarakat. Menyampaikan suara kenabian. Tu sude lapisan masyarakat. Tidak pandang bulu kemana. Molo malim nakin terikat dia dengan pelayanan Bagas Joro. Alani songon parsuruan ni debata. Manang songos suku-suku ni debata. Isedo suruhonoko inna. Songon alus ni panurirang Jesaya nama dok disodoau surumaau. Hitama nat sinukunay. Hitama nat tinongosnay. Isedo suruhonok kuninna tu hita saluhut. Dinaung jumolo hita ditobus, dipadame, dipatama atau dilayakkan. Disucikan. Marhite habadiau ni debata. Laus diuduti isedo. Tuhita deh ditujuhon isedo indah. Lau sudi mahita dengan komitmen di bagasar rohatta mangalusi songon alus ni panurirang Jesaya disodoau suruh maau. Hita deh kelapisan masyarakat. Dia ka parsikola tu kalanganna. Dia ka mahasiswa tu kalanganna. Dia ka parkarejo tu kalanganna. Dia ka akanaung matua ya tu kalangan na tu akapoparanna tu sude. Jadi molo sude ala sude do hita terdiri dari berbagai lapisan nama ragami ke terjangkau na patut na boy terjangkau hita gabe na sinuruna sahat ma jauh-jauh suara kenabian itu kepada semua orang. Hita doi akadamang doho daina. Ala hita do na jinou ni debata na badiai. Hita do aka na pinarbadiaan nai. Naiko jumolo hita makabiari ibana debata na marhuaso na badia nasangapi. Ikom mabiar hita mida habadiaon nai di bagasan ngolutta siganupari. Naikom marbarita hita pasahato suara kenabiani ala naung jumolo hita makangoluhon mangulahon di bagasan pangulahonota pikirata akahatata laos menyebarkan suara kenabiani tu humaliangta. Tugasnya kana porsia mei saluhuna. Tugas ta mei sudina. Tugas ta apakah kaum ibu? Apakah dia kaum bapak, apakah dia sebagai anak, apakah pemuda, apakah kaum yang lebih tua, lansia dan sebagainya. Apakah pekerja, apakah mahasiswa, tugas tadi. Ini aku, utuslah aku. Disodoau suruh maau. Ima alusta,
tu jauh-jauh ni debata na badiai. Nama jauh hita na pararaton akka barita hasitongan suara kenabian itu. Akka damang dainang di bagasan ngoluta siganopari. Nabadia do Jehovah Sebaot asa hita naung pinarbadiaan na. Dangalani gogot ta hita marhabadiaon karena dia yang menguduskan kita. Hita akan naung pinarbadiaan na. Songon nakina tersurat di sada Petrus sada ayat 10. Badia mahamu aina badia duau. Kuduslah kamu sebab aku kudus. Demikian firman Tuhan. Amin martang yang mahita. Madok mauliate hami tua dopa muale Tuhan. Di parminggon nami di bagas jorom na badiaon diobason. Naboy hami rap mangedehon ede pujian. Mamuji pasangap guarmu na badiai. Marsaur tu bagasan hatam nabadiai. Las dipasunggul hotu hami nabadia do Jehovah debata Sebaot. Alani hami akan naung pinarbadiaan na. Marhite-hite Yesus Kristus si paluay. Tama hami mangulu marparange di bagasan habadiaon. Songon naung pinarbadiaan ni debata. Alani sungguli mahami di ngolu nami marsada-sada. Dia kadalan sidalanan nami di ngolu siganupari. Dia kasih pikiran nami. Dia kahata manang padohan naruar sian pamangan nami. Naing masaluhu nai. Aka naung pinarbadiaan ni debata. Jalan natinongos muhami ale Tuhan tungolu siganupari. Nalaho pararaton barita aka hasitongan. Suara kebenaran. Suara kenabian. Paluas mahami marsada-sada. Mangalehon diri nami di bagasan haradion namadok. Disodoau surumaau. Asa pasu-pasu jala pargogoy mahami. Saluhu na aliamang. Mulai sana kadadanak saha rodiaka na magodang. Aka na uposo saha rodiaka na utua. Manang aka saluhut hobartu ulaon namibe siganupari. Nang dia ka ulaw di tonga-tonga ni huriampe. Paluas mahami gabi si patol has aka barita hasitongani. Barita hasitongan songon nasinuru ni debata na badia. Asalam marhabadiaon portibion. Asalam manada portibion di habadiaon ni debata. Jalalam mangulu hami di habadiaon songon na pinangido ni asini roham. Ale Tuhan nami di parminggon nami diobason. Pasu-pasu masude huriam. Sude ruas ni huriam hamida pungudi bagas joromon. Nangakadongan nami na subuiro di parminggonope. Molatungadong akan na di bagasa parsahiton. Homa Tuhan na mangalehon hamamalum. Tupamatang na di bagasan hagaleon. Di aka pergumulan nami benamarragami. Pasdorohan nami Tuhan. Ditatapodo aka pergumulan demi pergumulan. Niganup hami marsada-sada. Sian habang saharajau muna marhabadiaw ni. Tuhan urupi jala pargugoy ma. Parbisuhi jala ajari. Asa tungjupang akadalan sian asini roham. Imasongon dalan haruar manang solusi. Siar ragam ni pergumulan. Na adong dingolu nami be. Ale Tuhan nami naing pamasaon ni huriam do GKP Jambore Nasional Sekolah Minggu di tanggal 10 sia sahat 22 Juni di Retreat Center GBKP Sukamakmur. Pasu-pasuma persiapan ulaonon asaboy Tuhan mardalan doho denggan
marsangap guarmu nabadiai. Jala dio baso ondung 10 parmingguan nami. Acara penggalangan dana di Huriamon hobar tu keperluan Jambore Nasional Sekolah Minggu. Homa Tuhan si panupahi marhite-hite sude Huriam. Aliamang nabasa anak dohot boruni Huriam nanaing patupa pardongan saripeon. Say homa na mangurupi nasida. Asa parsaripeon nanaing dipuka di bagasan ngulu nasida. Ima parsaripeon nama kabiari debata. Asimaroham jalo matang yang nami. Mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangiak kami Tuhan. Amin. Tapuji Tuhan sian buku D 460 ayat 2 sahat tolu. Buat maaf kapangapan unang song-song darani uwali ay kangoluan ikut dari rohaki songgop matu rohaka unang say holang manen kohisan dok diriku bereng masay upaima nungara di rohaki guru di homangoluku rohot au tinobusci songgop matu rohaka unang say holang manebe kohisadan diriku. Atani debata pabor hato kita lau pasahaton peliata tersurat di Evangelium Lukas bidu onom ayat 38. Lehon hamuma gabe lehonon nama dihamu parsuhatan nadenggan naniojat nahinutur-hutur jalan api nasuksuk lehonon natua puamuna ay parsuhatan nasinuhatto munado suhatonon na tuhamu. Amin.
ka jongjong. Tatang ya koma pelia tahun tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang di parhatopo rohanami dosian uduk ni rohanami. Hodo mual ni nasau libasa na moliutus. Di sonu pasahatami do pilihan hamoletion nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu mapilihan namion. Asa gabedalan panidangion parsauran dohot ulaon asini roha di huriamon. Bahin mangulu nami gabe pilihan na hobar tulomon ni roham. Jala parsidohot parohon harajaonmu. Holong hasito nga dohot hadamiomu di sadok portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asa say totong madok mauliate tuho. Di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata Tuhan Yesus Kristus doho todi parbadia. Nabadia, nabadia, nabadia doho. Gok hamuliau mudo isi ni tanoon. Jong-jong doha minuaing dia dopamu. Mamuji dohot pasangapon guarmi. Ala sileho-leho munasun godangi. Nunga di papatarho tuhami dohot tu isi ni tanoon sileho-lehomu. Lomoni roham, habasarommu. Holongmu hasitongammu dohot pangaramutiomu. Dang tardodo ni hapistaran nami sude pabahenan ni tangamu nagodangi. Aidoson gulok-gulok dohami ditoru ni patmi. Nasomargelok pasidikko diri nami sianho. Jala doson orbuk nani uluson ni alogo. Habang dang marbogas. Holan asini rohamido. Natuk manogu hami sian hamagoan asa mangulu hami. Ope ale debata amanami pargogo na sohatu dosan. Leho madihami pinggol natangi di suaram dohot roha na uduk. Asa di bagasan las ni roha. Hudalani hami dalam mi. Asa unang hami marpangusadian tuaka na di portibion. Ale todi parbadia. Mian maho di roha nami. Jala rajai mapikiran nami. Asa totong hami jongjong di uhummi. Asa marhiras ni roha hami manuhuk auga napahisar hami. Palabok ma akan napir marroha. Jala unang paluas sada pesian hami manibil sian dalanmi. Mangido mahami tuho. Apuli jala padungo ma akadongan nami. Napi nasikor-sikor ni hapariron. Aka parroha na holom hinorhon ni hasusaan. Dohot habirniton ni pamatang. Topamadina sida roha na marpanatap tujolo. Roha na labas dohot tod di naserep. Asa terjalo na sida akan namasai. Namakorhon tuhadeng ganon. Jala mangojar na sida madok mauliate.
Ale Tuhan Yesus si palua kami, pauduk jala rajai maroha ng pikiran nami, asa mardongar roha na iyas jala uduk kami maradopon ho, patogu jala pargogoy mahaporsyon nami, asa dibagasan hagalyon nami marhiras ni roha kami makatidakon hamulyo mutu portibyon, asa marsaringar suara nami tu saluhut bangso pabuakon, holan sada dodalan manopot haluaon nasitong, ima Yesus Kristus, Tuhan jala Raja ni Huriay. Ale ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say romaharajaon mo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon madihami sa daryon hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamudi bagasan dame, jala jalo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutodim. Shalom.